Alo, alo. Murat mı? Üflen sonra Irak mı? Baybaksa tapşırıl Niyazım Hediyev. Niseginde kuzaytırdıklarına yok. Haralle mögörekler işetme haralle. Mügerap da git. Aşak da gitti gidin. 400 bankını. Neşe yılı. Belki resept kurhatırlar. Belki resim kıyatır egin. Nisek. Kemiste, taş tabak, sıgırdan kisir. Biz aşağı gitti gidin. İtka üstekti. Ey bakırdar. İt baksala üsmeybet. Resept kurhatır bulmayındı. Belki takma kaytırlar. Ninde takma. Tavuştan ötken sak yaşıp durar. Belki her şeyge durmaslığa şıltıratırlar. Şıltıratmağında rayon kalmalı. Bütün hüyetler. Köz oğuş vaktında yaki yengihin seskeler matursakta. Eytirhin fevralda baksaslardan meşakkati Eyde aptarap durmayık. Baksa magazinine barayık, arayık, kurayık. Hüyler dökmemeler bulmaz ki himmeller. Bunu çıkmadan meşakkatler mi? Davaşaslardan olup gitkendir. Halma hağır. Havmağın, eydeniz bütün buna baksağa. Fevralda ең бірінші mühim iş рассада үшін тупрақ қатып алу. Кемдір тупрақты үде әдірләй, біз магазиндан әдір тупрақты қатып алабыз. Бұна бұл тупрақ мәселен помидор, борос, баклажан, қияр, һәм башқа яшелсәләр үшін әдірләнгән. Рассада нисәсір алдынан біз тупрақты парлап алабыз. Нисек тегегезме? Бұна бір бидре һауды кайнатып алабыз. Оның температурасы 60-70 градусқа төшкәс, ошы тупрақты пакетін асмайғына, ошы һауға ултыртабыз. Һәм өстін каплап, һауынғансы ошы бидрәлә тотабыз. Тупрак эсендәге төрле корыткычларның йомырткаларын үлтерә ошы ысул. Рассада үшін тупрақты үдегіз әдірләгәгез, оға кәрәкле компоненттарды халырға онытмағыз. Әйтәйік, мұна бір бидре торф. Уға біз қошабыз ел ақымы, ярты бидре һәм 1 литр ағас күлі. Әгерде ағас күлі yok екен, біз біршер стакан қошабыз. Яки даламит оны, яки эзбис, яки ақбыр. Ләкин, мұна бұндай тупрақ бары бір ярлы бола. Шының үшін, уға үз ашқалағы комплекслі минерал ашлама халабыз. Бұнау, оның составында фосфор, калий һәм азот бар. Февраль айында икенче иң мөһим эшләрнең бере орлыктарды хәстәрләү. Орлыкты кайдан етте шуннан хатып алу, ул буласак уңыштың тамырына балта сабып мән бер. Шуның өчен махсуслаштырган магазиннардан алырга кирәк. Тагын шуга игътибар итегез. Хатып алганда районлаштырылган орлыктарды алыгыз. Ягъни безнең табигать шартларында улар яратташтырылган була. Баклажан менән татлы борысты февральдың 20-ләреннән һуң ултырту кулай. Томатты март башында ултыртырга кәңәш итә белгестәр. Татлы борыс бик авыр шыта, уга ярдәм кирәк. Буның өчен орлыкты марлега халып, термостагы һауга 15 минут тотып алырга кирәк. Үтә кайнар булмаһын, 50 градустан да кәм булырга тиеш түгел. Шуннан һуң марлеламы яки сепрәккә мөхалынган орлыктарды без һавыткыстың туңдыру камераһына халып алабыз. Бер тәүлек ошында ятырга тиеш. Бұл ысул орлыктарды сыныктыру дип атала. Бер тәүлек үткәндән һуң орлыктарды шунда ук сәсергә кирәк. Һәм улар дәррәү шытып сыгасак, һәм һәйбәт үсәсәк, һәм уңышыгызда мул буласак. Мына бұл Құтлыгидне һөйләгән ысул бик катмарлы тиһәгез. Уның ябайрактары бар. Әйтәйек, стимуляторларны куллану,
Мына, мәсәлән, циркон, энерген, аква, ипин, экстра, параростык һәм башкалар. Оларны ничек кулланырга? Ярты стакан һауга 4 тамсы маяга стимулятор тамыдабыз һәм ярты сәгатькә орлыктарны һалып торабыз. Адак сәсергә мөмкин. Татлы бурыз. Мәсәлән, мына. Ул пикировка булды яратмай. Пикировка хирекләүе. Шундыктан аны баштан ук хирек сәсергә кирәк. Уны утыртырга була баштан ук шундай торф хавыттарына әйтик, үсәүен яки шундай хавыттарга хирекләп утыртырга кирәк. Бурыз урлыгын 3-4 см тәрәнлеккә сәсергә кирәк. Помидорды һәдәбез беләгез. Сантиметр ярым, 2 сантиметр. Үсентеләрне тукландырып тору да уларның уңышын арттыра. Буның өчен ашламаларны алдан хәстәрләргә кирәк. Мәсәлән, татлы бурыз калий ярата. Ә баклажан азот ярата. Томатка фосфор килешә. Гомумән, мына универсаль әйбер бар. Ул төрле культураларга тап килә. Рассадларны ашлаган чакта азот белән артык мавыкмагыз. Чөнки ул үсентеләрне буйга үстерә, ә фосфор үсүен тоткарлай. Ярай, бүгенгә итеп тор. Булай да бик күп мәгълүмат бирдек баксачларга. Рассадларны ултырту һәм үстерү буенча бәлки һезнең дә кайбер бер кызыклы мәгълүматларыгыз һәм серләрегез бардыр. Булһа, безгә шалтыратыгыз, языгыз, бәйләнештә бай бакса төркеменә хәбәр итегез. Әйе. Февраль адагы, март башы уңган кушабикалардан рассад ултырту сагы. Без әле мәләүздә Гөлшат Мәҗитоваларда. Һәбезгә аңлатып киттек әле. Нимә ултырттыгыз? Касан ултырттыгыз? Һәм әле нимә эшләргә инабыз? Мин 7 февраль айдың үскән вакытында урлыктар утыртырга тырыштым. Тизрәк үксендәр дип, ыссын күңелемдә биреп, йырлай. Йырлай. Тизрәк өлгерә торган помидорлар утырттым. Помидорда. Шуннан һоң мин бик сәскәләрне күп нык яратам. Шуңа георгина сәскәләрен утыртырга тырыштым. Петуниялар утырттым. Петуниялар алар бик тиз сыкмайлар. Шуның өчен өстенә тупрак һипмәем, кар һалам. Кар иреп бара, алар аскарак батып, тамыр биреп сыгалар. Булар менә шул петунларны. Әйе. Әле баклажан бурыс ултыртырга инагызмы? Әйе. Мин тупракты күздән әзерләйм, кайын үскән җирдә. Кайынлыктан. Кайын үскән җирдә тупрак уңдырышлы була. Яртылаш тирес халам. Әйе. Анан өстән бер өлешенә Елга кумы. елга кумы халам. Әйе. Вак кына елга кумы халам. Шулай минең яхшы үсә. Уны йылтырга кирәктер бит инде. Аны 3 сутка утыртып куеп өйдә йылытам. 3 тәүлек. 3 тәүлек, әйе. Әз генә марганцовка халып, һыу һибеп сыгам. Ягъни тупракты зарарсызландырабыз. Ундагы явызлар юкка чыкты инде. Әйе. Менә һәр безнең тупрагыбыз ошай дип әзерләнә. Дымлы инде. Урлыктан ничек әзерләйһегез? Урлыкты мин булай әзерләйм. Сүпрәккә халып, марганцовка белән һиптереп эшкәртәм. Алеся. Урлыкты мин 20 минут тутам. Марганцовкалар. 20 минут марганцовкала. Халып ошонда юам. Таза һыу менән юам. Марганцовка килеш сәсәтлисек була. Юк, марганцовка килеш сәсән ярамай. Ул сыкмай. Ныграк үсендәр, тизрәк үсендәр дип, гуми дигән шыйыксаны алып, Тере ашлама дип атайлар инде аны. Без дә аны файдаланабыз сынапта. аны 100 граммга бер генә тамсы халабыз. Бер генә тамсы. Бер генә тамсы. Әзмәйму. Юк. Һәм Һәм шуны тагын 24 сәгатькә халып тотабыз. 24 сәгатькә салатабыз. Шуннан һоң халып шыттырга куябыз. Ничек шәттирабыз? Йылы һыу халып, йылы урынга куябыз. Ошоны. Әйе. Батарейкага бер эсе булалар ул. Юк, батарейга куймайбыз. Йылы урынга 20-23 градус. Эдрәк кенә шытым бирергә Тиеш. Әйе. Бәлки генә Шуннан аның койрыгы ипсыга. Мин менә прибор менән баклажанды 3-4 сантиметр, бурысты 2-3 сантиметрга шулайтырып. Буразный хайгызмы? Буразный. Абындай прибор ул. Кана мен дә эшләймен. Мин нигә эшләтәләр? Ара 3 сантиметр булга тиеш, якынрак буласы кирәк. Һәм тәрәнлеге булга тиеш. Ул бурысты
Пикировать итергә ярамай. Тамырлары бик нык зарарлана пикировать. Üçü bir barına. Тагын берәү. Üç barına. Üçü bu heybet var dediler. Üçü bu heybet var. Kim buldu mesela? Mana buldu. Matır buldu barınalar. Burunғы Совет вакытында колхоз бураналары көп. Шулай деп сидем күтәрелгән бураналар әзер. Улар урлык көтүп ята. Хәзер без бисмиллабызды әйтеп, сын күңелдән куанып, шатланып, елмаеп, Йырлай. урлык төшерәбез. Йырлай. Кәү ашарга насип булһын. Барыһла шытып сыкһын дип. Әйе. Аралары 2 сантиметр, 2 сантиметр араһы. Тәрәнлеге 2 сантиметр. тәрәнлеге 2 сантиметр. 2-ге 2. Булай араларында 3-4 сантиметр булырга кирәк. Эләт араһы. Әйе. Хатта мин аңладым. Хәзер менә халып сыктык урлыктарды. Өстенә тупракты ничек халабыз? Өстенә 2 сантиметр. Без демәштә баягыса тигезләп сагабыз. Тигезләп сагабыз. Ошол мәнме? Әйе, булай да кул менән дә. Ошо айтып куйганда. Кулның энергетикаһынан шәбрәк сага. Нияз лейкала һыу бар, алып бир әле. Лейкала. Ху. Лейкала, әйе, йылы гына һыу әзерләгән. Драбызны лейка ху. Йылмыс кына. Яйгы ямгыр кебек йылмыс кына. Яйгы ямгыр кебек, лейсән ямгыр кебек. Хәзер полиэтилен белән ябабыз да, шыттырга куябыз, шытып сыккас, карайбыз. Ул ничә көннән шытып сыратыш? Теория буенча. Гыйльми теория Ул буенча. узак кына шыта, инде карап торабыз. Сак кына мурын төртһә, уже полиэтиленен алып, асып, кояшлы урынга куябыз. Ә бул полиэтилен пленка мен каплау нияте нимәдә инде? Без бунда парник Итмәһен. Парник. Йыла булып торһын. Я һәм парник эффекты булдырабыз. Бұл Мәләвездән Гүлшат Мәҗитованың бурыс ултырту ысылы булды. Яз ету менән кала фатирларының тәдәр төптәре рассада утыртылган төрле һавыттар менән тула. Ләкин безнең климат шартларында уларга кояш нуры йетмәй. Әгәр дә һеҙҙең тәҙрәгеҙ төньяҡҡа ҡараһа, йәйһә күрше йорт ҡаплаһа, рассадала бигерәк ыҙалана. Ҡояш нуры әҙләкһә, улар сибек була, япраҡтары һарыраҡ була, нәҙик булып өҫкә һуҙылалар. Бындай сибек үҫентеләр баҡсасыларҙы һис ҡыуандырмай. Бындай ярҙамға ҡояшлы ҡумта килә. Уның өсөн нимәләр кәрәк? Ҡумта, фольга, ул магазинда һатыла, степлер һәм ҡырҡыу инструменттары. Ҡайҙа мин ҡыҙыҡһынып торам, өйрәнәйем әле. Ана шул һеҙҙең рассалар үтеп сыҡһа, улар ҡояшлы ҡумтала төнәргә тейештәр. Ҡағыҙ ҡумтаның ҡапҡастан ҡырҡып алабыҙ. Тағы да уның бер яғын алабыҙ. Ул яғын алғанда сантиметр ярым ара алдырабыҙ. Магазинда һатылған ябай фольганы алабыҙ. Һәм ул фольганы беҙ хәҙер шунда ҡуябыҙ. Менә был ҡояшлы ҡумта тип атала. Бында ҡуйылған үҫентеләр, әгәр дә тәҙрә төбөнә ҡуйыла икән, ҡояш ҡайһы яҡтан эләкһә лә, ул ошо ялтыр ҡурғас аша нурҙарын эстә ҡалдыра һәм үҫентеләр бер генә урында торһалар да, төрлө яҡтан һибелгән ҡояш нурҙарына эләгәләр. Тимәк, улар ныҡ булып үҫәләр һәм ҡояш нурҙарына рәхмәт итәләр.
Иң шәп рецепт конкурсында Мәләвез ҡалаһынан Гөлшат Мәжитова. Гөлшат минде байҡады. Бөгөн беҙ нәмә яһап күрһәтәбеҙ? Бөгөн беҙ йыл хужаһы әтәс салаты яһайбыҙ. Уның өсөн беҙгә нәмәләр кәрәк? Оның өсөн беҙгә бешерелгән дөге, тауыҡ боттары, майонез, татлы борос, сыр, йомортҡа, кишер, 2 һуған, йәшел һуғандар, тоҙло ҡыяр, һарымһаҡ кәрәк булыр. Эште ни менән башлайбыҙ? Тәүҙә дөге һалабыҙ. 1 стакан дөгөнө бешереп алабыҙ да. Ошо 1 стаканмы? Эйе, 1 стакан. Тоҙлап бешерелгән. Тоҙлап Тоҙ бешерелгән. һалынған. Эйе. Әтәс формаһына килтереп һалабыҙ, бит. Эйе. Хәҙер форма бирәйек инде. Нисек итеп бирәйек икән? Ҡул менән тотонһаҡ яраймы икән? Ҡалаҡ менән дә ярай инде. Был беҙҙең әтәстең кәүҙәһе була. Әтәсе беҙҙең кәүҙәһе әҙер. Мына осоп китергә генә тора. Хәҙер икенсе ҡатҡа нимә һалабыҙ? Икенсе ҡатҡа майонез менән һарымһаҡты бутап өҫтөнә һалабыҙ. Һалап сығабыҙ инде. Беҙ ғәҙәттә үҙебеҙ эшләгән майонезды һалабыҙ йәки ҡаймаҡ ҡулланабыҙ. Һарымһаҡты ҡырып, Ваҡ Ҡырғыҙстанмы? ваҡ Ҡырғыҙстан ҡырып һалабыҙ. Булды шикелле. Хәҙер нәмә эшләйбеҙ? Хәҙер кишерҙе төрк аша үткәреп, Мин турайым инде ату. Һеҙ үткәргәһәгеҙ, мин турай торайым. Нисә кишер кәрәк? 3 кишер. 3-4 кишер булһа ла ярай инде. Майонездан алда ҡара борос һөйөп сығабыҙ, бит. Шулай. Был юлы һарымһаҡлы майонез түгел, ябай майонез һалабыҙ. Артабан нимә эшләйбеҙ? Артабан һуғанды турап һалабыҙ. Әйҙә, берһен миңә бирегеҙ. Шулай ваҡ ҡына итеп. Кишере лә, һуғаны ла үҙегеҙҙең баҡсаныҡы. Һарымһағы ла, бөтәһе лә Экологически тоҙа урында. шулай. Мөгөш буйында ғына бит һеҙҙең баҡса. буйында. Эйе. Булды, ярар. Хәҙер 4-нсе ҡатҡа нимә һалабыҙ? 4-нсе ҡатҡа хәҙер тауыҡтың ботон һалабыҙ ваҡлап. Бишенсе ҡатҡа нимә һалабыҙ? 5-нсе ҡатҡа тоҙло ҡыяр һалабыҙ. Әйҙә, миңә лә 2 бирегеҙ. 4 ҡыяр, 3 лә итә. Алтынсы ҡатҡа нимә һалабыҙ? 6-нсы ҡатҡа йомортҡа һалабыҙ. Нисәү етә? 2, 3. 4. 7-нсе ҡатҡа. 7-нсе ҡатҡа сыр һалабыҙ. Ошо сама сыр китәме? 150 грамм. Беҙҙең әтәс әҙер. Хәҙер биҙәрһе генә ҡалды, бит. Биҙә буйына ҡалды. Нимәләр эшләйбеҙ? Хәҙер боросто алып, Суҡышларын, танауларын, ҡойроҡларын. кикрикләрен ҡуябыҙ. Шулай табиҡ. Иң тәүҙә әллә күҙен яһайыҡмы? Күҙен яһай алабыҙ. Әйҙә, мынау зәйтүн емешенән яһап ебәрәйек әле. Күҙе хәтәр булды. Әйҙә хәҙер боростан, һарыһынан, ҡыҙылынан, йәшел боростан, йәшел урынына беҙ ҡыяр алдыҡ. Беҙҙең әтәсебеҙ әҙер. Иң шәп рецепт конкурсында бөгөн Мәләүез ҡалаһынан Гөлшат Мәжитова булды. Шундай матур байрам табынына беҙ нимәгә эшләнек инде? Йыл хужаһы әтәс салатын эшләнек. Аштарығыҙ тәмле булһын, йылдарығыҙ уңышлы булһын. Эйе.
Кыш көне баксасылар эш юк дип аптырап ултырманы. Чөнки бай бакса тапшыруу уларга бындай мөмкинчиликти калдырманы. Кимдир яңа рецепттар уйлап тапты, кимдир такмактар сыгарды. Ә миңа жер асты батшалыктарын, ягъни мөгәрәпләрне һәм бадларны инспектор итү охшаны. Ондагы байлык бар бит уңган баксасылар. Без күрһәткәндәре әле меңдән бер нисәү генә. Мартта конкурсанттар өчен тавыш бирү башланачак һәм ул 1 ай дәвам итәсәк. Шулай булгач, геройдарыбызны искә төшереп үтәйек. Иң бай мөгәрәп конкурсында еңүгә дәгъва итәләр. Нуриман районының Кызыл Яр авылынан Дания һәм Альфред Халимовтар. Белорет районы Як авылынан Фәнүзә һәм Илсур Сәгәфәровтар. Мәсетле районының Әләгәз авылынан Лира һәм Салават Камалиевтар. Мәсетле районы Әләгәз авылынан Сәрия Сәхаутдинова үзе. Белорет районы Үткәл авылынан Фәрзәлә һәм Ришат Хайбуллиндар. Белогор районы Язык авылынан Рәшидә Харченко. Благобар районы Благобар авылынан Валентина һәм Фәрис Темирбулатовтар. Шишмә районы Ар авылынан Гүзәл һәм Илдар Бәлиевтар. Иң шәп рецепт конкурсында еңүгә кемдер дәгъва итә ала икән? Барлап үтәйек. Әйдә. Нуриман районы Кызыл Яр авылынан Дания Халимова. Белорет районы Йөяк авылынан Фәнүзә Сәйгәфәрова. Белорет районы Габдук авылынан Галия Мөхәммәтьянова. Мәсетле районы Әләгәз авылынан Лира Камалиева. Шул ук Мәсетле районы Әләгәз авылынан Сәрия Сәхаутдинова. Бәләбәй калаһынан Гүзәл Садыйкова. Бәләбәй районы Надеждино авылынан Гөлсинә Вәлиева. Бәләбәй калаһынан Земфира Сәйфетдинова. Өфө калаһынан Гүзәл Гилманова. Өфө калаһынан Ринара һәм Мансур Юламановтар. Так. Иң шәп такмак. Кемдеке дип уйлыйм? Нимә дип күрәдәлек кылып торабыз? Тавышка куярга кирәк. Кай вакыт бирәк дөртләһең, кай вакыт дименде. Шулай итеп, иң шәп такмак конкурсында еңүгә дәгъва итәләр. Нуриман районы Кызыл Яр авылынан Альфред Халимов. Минем хатын Нисауа, ул миңа лә эш таба, бастулы кайнатмалар, күрше тирә хуплана. Белорет районы Йөяк авылынан 78 яшьлек Нәсимә апай Сәгәфәрова. Яшерсәләр арасында миндә үтәмәрәңге, мине ашаган кешеләр яшәй алалар мәңге. Белорет районы Габдук авылынан Кайнәле киленле Сәвия һәм Сәрия Закировалар. Киленгәем каралы, еле көлгөргән мәллә, бөртөгөндә әрәм итмәйе балайы гәле, бөртөгөндә әрәм итмәйе балайы гәле. Бәләбәй калаһынан Балкыш җыр ансамбле. Ей бай бакча, итерәсең бу акча, әгәр булса бу бакча, интекмәбез без ашка, әгәр булса бу бакча, интекмәбез без ашка. Өфө калаһынан апалы һеңлеле Гүзәл Гыйлманова менән Гөлҗиһан Байгушина. Уннан баксасылар яшәй, көйөргә ягында, бай баксаның ярышында катнашырбыз тагында. Конкурсанттар өчен БСТ сайтында Бай бакса конкурсы битендә һәм бәйләнештә, шулай ук Бай бакса тапшыру төркемендә тавыш бирергә була. Иң күп тавыш җыйган баксасылар кыйммәтле бүләкләргә лаек булачак. Катнашмагандар, өлгермәгәннәр яки теләмәгәннәр үкенһендер әйдә. Үкенһендәр, сәмләнһендәр һәм артабанғы конкурсларда дәррәү кушылһындар. Бакса, кайдагы бакса? Хатта Клаудия Абрамова урамындала. Әйе, энәнән алып дөягә тиклем баксага нәмә кәрәк бөтәһе лә бар махсус магазиндарда. Орлыктан алып көрәккә тиклем инде. Әйе, Ә һез яңа мизгелгә әзерһегезме? үзегез генә белгән осталык серләрегез менә уртаклашыгыз. Тәҗрибә уртаклашкандан арта гына, шуны онытмайык. Арта гына. Бергә булһак, бердәм булһак, үзебез һау Баксабыз бай булыр.